ponto de controle. Melhor tomar cuidado. Não precisamos de mais soldados aqui. Thank you.
papo, bonzinho. Direto da oficina. Tenta não destruir. Foi mal, guapo. Não tem lugar pra você. Boa.
por el huequito. Entra por el huequito. Por donde le entra el agua al coco. Coco, mani, po, mani, po. Coco, mani, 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 po. ¡Anda! Coco, mani, po, mani, po.
Che li comprai due? Mi resti in questo. Hoy hiciste una buena acción por Yara. No fue nada. Terrorista. Hola. Yeah.